Tut bisika. Nrapati. Wiakti manut pesengan Ida Sang Prabu. Sri Surya Sané mapesengan Ida Sang Prabu Aiswarya Dalu. Dalu Kusuma. Patera. Dala punika mateges daun bunga sané maletik. Surya. Raja Laksmi. Yaning aiswarya punika wantah mateges kaagungan. Sang Kula menuhi raji. Panjak-panjake wenten katah punika ngebekin panegarane. Kuehing baladik warga. Asapunika naler makueh wenten bala prajurite sane mautama-mautama. Muki sira kriyana pati. Makadi sane dados pamucuk Mungguing dané Kriana Patih. Sang Niti Mandiswari. Sané mapesengan Sang Niti Bandiswari sané kalintang kasuba. Niti sangulih ngulih ngamrih sutrepti. Setata ngrembugang pidabdabé jagi ngulati karahajengan jagaté. Lawan Sang Paradi Mantri. Kasarengin antuk para tanda mantrin Idané. Duh. Widagda. Ngelus. Bumi. Wiakti dahating wijaksana Ida mapahayu jagat. Susandi tinutrasaning aji. Pradnyan nganutin ring daging-daging sastra. Kutara manawa Paman punika sané mungguh ring Kutara Menawa. Muang sastra Sarodreti. Asapunika taler sané mungguh irika ring sastra Sarodretiné. Matangi tan hana. Baya kiuh. Punika awanan nénten wénten baya sané pacang makéwehin. Pirang warsa Sri Nerapati. Yan sampun makudang masa, sampun suwén Ida Sang Prabu Swarya Dala. Tuasta ngiring Ledang Ida Sang Prabu malinggih Ida ring singasanané. Kalang Déwa Rahayu. Ritatkala nemoning déwasa sané becik, Sri Narapati. Lagi guling. Ida Sang Prabu nuju Ida sedek sirep-sirepan ring tetamanan purine. Ring Punika irika ring baline sane tegeh mangalih. Iya, iya. Misiring tawang. Waluya punika sakadi nyukcuk langit. Tinumpiat kinukir. Mabebataran paras sane maukir. Kamala kinanda kanda. Bebataran maukiran bungan tunjung sane mapanta-panta ngulangunin pisan. Ngin upacaring santun. Taler punika kauparenggain antuk sekar. Mangemiat kalangan nika. Kalintang ledang Ida nyingak indik kabecikan jagat Idane. Kalangkung asri tur maning jimbar pisan. Ngendra bawana Sakadi indra lokané punika tedun. Kuih tang pakuan titi. Kathah punika wénten paumahané sané majéjér-jéjér. Pada kabinawa. Punika sinamian wantah ngangobin. Déning sarwéndah linuhung. Santukan sarwa sasri punika pepayasannyané. Liwar sukan ngikang wong. Langkung-langkung legan para jadmané. Nganam tami kapti. Rikalaninipun ngulurin kalangenan manahipuné. Ngarumpukan sari. Wénten sané masekar gagempolan. Samrangsuk busana. Sami punika mapanganggé saluiré sané becik-becik. Mangkin suka Sadésa-désa sayan-sayan punika masukan-sukan. Ramya Saha pada ramya matetamian. Monyang tabehan. Manyuarayang tetabuhan gegamelan. Sinameni gending curing. Kasaihin raris antuk punika gamelan Semar pagulingan, masesulingan. Linawu wena kinidung. Taler marebaban miwah makakidungan. Swapitaning ratna Waduh. Etih-etih pawidi-widanan anak sane bajang jegeg. Naung resmi. Sané sedek mabuncingan. Sinang yoga dening Yayah Hindu. Sané kapatemuang olih mémé bapanipuné. Ngentir sek Sri Bupati Kalangkung ledang kayun Ida Sang Prabu. Mula wilasan nyekeng wang. Ngaksinin saparipolah punika anaké. Sajaluwi astri arsa ngandulur. Anaké luh muani padeliang pisan ipun marérod-rérod. Kadang niwang ragi. Ritatkala nututin panyamanannyané punika ngantén. Ramya supacara languh. Pada sregep makta upakara sané ngulangunin. Tut marga Ngamijah-mijah ri sepanjang margi pada malegan-legan. Weruh Sri Maha Bupati. Uning Ida Sang Prabu. Nora suka madani. Sinawang. Wikan Ida nénten ja wénten punika sané nyaihin ring kaliangané wau pangantenan. Tan koninging ratri ngenjing. Nénten malih kabaosang ring wenginé. Baosang mangkin bénjangnyané semeng kahanan Ida Sang Prabu. Sira ngasenana. Sampuné raris Ida sampun wusan masucian. Mentas salin kampuh. Raris Ida ngrangsuk busana magentos kampuh. Petak halus bot lor. Makampuh saking sutra putri pakaryan panegarané sané kalir. Ngasritakaning sabun. pisan rauhing punika pepetet Idané. Waja bersih pan wau. Susu. Untun Idané kedas nyalang, duaning wau punika wusan masusur. Lumekas muja digelis raris Ida maparidabdab jagi pacang mangastawa. Mungguing mahari danti. Malinggih Ida ring balé dantané. Yar geraning ukir ngukir. Sané wénten ring pucak gunung-gunungan. Kinuseri Wikuntang Diku. Kaiterin antuk toya munyat sané ngawetuang kaulangunan. Weruh siring tatwa samadi. Pradnyan Ida Sang Prabu ring gagelaran semadi pacang ngeningang pikayunan. Sanu stana Sang Hyang. Taler ri kala ngalinggihang Ida Batara. Saparidabdabe sami punika sampun puput. Raris wusan ngincepang smreti. Tumuli mijil Sri Narendra. Raris medal Ida Sang Prabu. Sampun ngrangsuk ka Prabu. Tur maning sampun wusan ngrangsuk busana kaprabone. Ngadikara sumunu. Dahating luih sutejan cuda manike nyemporot makalangan. Ngwarna bagas sri. Rauhing punika penekep gelunge wiakti pangid pisan. Tuhu Sang Sri Hari Dara. Tetuwian wantah Ida Sang Prabu Ari Dara. Penuh tang mas manik ing bapu. Iba kantuk emas manike wenten ring anggan Idane.